Кхин тӀе нах хӀаллакбийр болу ша тоьлур воцу бусулба дин тӀелатар а долийна Францин президенто Эммануэль Макрона аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа. Динан урхаллан инстаграмерчу пенан тӀехь зорбане даьккхина цуьнан дӀахьедар. Хьалхо Макрона хаам бира, сатирикан Шарли Хебдо журнало кхидӀа а йохкур йолуш ю Мухьаммад-пайхамаран карикатураш дешан маршонан дуьхьа аьлла. Францхойн лидеран позицех дерг олуш Межиевс билгалдаьккхина, цо дина дӀахьедар бахьана долуш дуьнен чуьра 2 миллиард герга болу бусулбанаш цуьнан мостагӀий хилла аьлла. Межиевс дийцарехь, Мухьаммад-пайхамаран дин сийсаздина Макрон дуьнен чохь номер цхьаъ йолу террорхо ву. Хьо адамаллин, массо а бусулбачин мостагӀа ву, цхьана а кепара мехаллаш я оьздангаллин низамаш доцуш. Хьайн куьйгашца къаьмнашна юкъахь, динан конфессешна юкъахь мостагӀалла даржош ву хьо аьлла муфтис. Межиевс билгалдаккхарехь, францхойн лидеро емал ца дина вийначу профессоро лелийна провокацеш, цунна дика хаьара ша дечух. Ткъа президенто хьекъал тиллачух къоман турпалхо вина. Пачхьалкхехь сепаратизмца къийсам латторах къамел дира гӀадужу баттахь Макрона. Цо дӀахьедира, гӀура баттахь оцу хьолаца йоьзна низаман проект ша тӀеоьцур ю аьлла. Иштта цо билгалдаьккхира, Францерчу бусулбачийн кхеташонца юкъахь организаци вовшахтоха еза, интеллигенте ислам дӀахӀоттош. И дин маьрша даккха деза, арахьара бечу тӀеӀаткъамах, иштта маьждигашна кхачочу ахчанна тӀехь контроль латто еза Макрона бахарехь. Оцу кепара барамаш юкъабаха дехкира Макрон карарчу баттахь Мухьаммад-пайхамаран ехкина карикатураш дешархошна гайтина хьехархо къизаллица вийча. Президентан дӀахьедаро шога критика гӀаттийна цхьа могӀа бусулбачу мехкашкахь. Протесташка арабевллачара кхайкхамаш бора францхойн сурсаташна бойкот ян еза бохуш. Туркойчоьнан президенто Эрдоган Реджепа психикан дарба дар хьехира Макрон. Иштта бехке вира иза тоталитаран антиисламан система кхолла Ӏалашо хиларна. Туркойн лидеро Франци нацизман дакъа ду элира. Иштта цо дехар дира Европе гамонан кампани сацае аьлла. Нохчийчуьрчу муфтино Межиевс дуьххьара деш дац цу кепара дӀахьедарш. Цхьацца нах, политикаш, оппозицин жигархой, бакъонаш ларъярхой, Кадыровн режимна дуьхьал болу нах емал беш, царна неӀалт кхайкхош. Масала, нийсса цхьа шо хьалха Межиевс неӀалт элира вевзаш волчу нохчийн блогерна Абдурахманов Тумсона республикехь дин лелоран кепан критика йина аьлла. Цхьа ши бутт хьалха цо къобалдира Ӏадат оппозицин телеграм-каналан жигархочун къиза ницкъ бар. Ткъа дукха хан йоццуш муфтис неӀалташ хьажийра Ичкерин премьер-министрна Закаев Ахьмадна, кхечу пачхьалкхашкахь бехачу Ичкерин агӀончашна. От сунны пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и ничего общего не имеете с чеченскими адатами и традициями.